حاجه، اول حاجة لازمتني نعرفها، c'est quoi le web؟ Donc le web est un ensemble de pages, des pages web connectées entre eux, des pages web en liaison مع بعضهم. باهي. Donc خاطر احنا l'objectif c'est de créer un site web. Donc un site web c'est quoi؟ C'est un ensemble de pages reliées entre eux. فما liaison à travers ce qu'on appelle les liens. Donc il y a des liens entre les pages. Donc انت اللي يدخل bien sûr في يعمل recherche في جوجل، donc il va معناتها rapprocher ال pointeur نتاع ال souris مش تظهر له sous forme d'une main، donc هذاك c'est un lien. به، donc ensemble de pages reliées entre eux par des liens. C'est quoi une page؟ Une page web. De quoi elle est formée une page web؟ Comment je peux créer une page web؟ Et comment je vais afficher؟ Comment je peux visualiser le contenu d'une page web؟ Donc, ce sont des questions de base. راني لازمتني نعرف اللي يحب يديفلوبي ويب. باهي، لكن احنا تو نشوفوا بعضيك اللي مانيش باش نديفلوبي code enfin، خاطر développement code لازم تكون connaisseur معناتها du domaine. باهي، لكن احنا on a trouvé une solution، بسطنا حوايج، نشوفوا des choses simples اللي معناتها حتى معلم، معناتها تلميذ peut créer un site web rapidement. Donc كان déjà هما فاتوا. باهي، donc une page web c'est un fichier. Donc نعرفوا معناتها un fichier. Donc le fichier il est caractérisé par un nom et une extension. Donc la page il est créé avec un langage. Le langage c'est le langage HTML. Donc نشوفوا هنا c'est un exemple d'une page web. Donc c'est le code HTML. Donc قبل احنا on a معناتها في l'informatique بدينا نخدموا بال HTML، نخدموا programmer page web بال code. Donc, par la suite, je vais faire l'enregistrement de la page sous le nom. Le nom de cette page, par exemple, c'est index.html, le nom d'une page web. Ben, la page web, donc, on a la création. Une autre page, deuxième, troisième, quatrième. J'ai réalisé les liens entre les pages. Donc, j'ai créé un site web. Donc, un site web, c'est quoi؟ C'est un ensemble de pages web reliées entre eux par des liens. Donc, les pages هذوما, ils sont stockées dans un dossier. أنا كي صنعتهم local pour l'ordinateur نتاعي. Par la suite, نحب نحط ال site نتاعي sur internet. Donc, je vais utiliser des mots-clés معروفين في اليوم l'hébergement. Donc, je dois héberger le site dans un serveur. Donc, dans un serveur, l'image, un serveur, c'est un ordinateur puissant par rapport aux autres ordinateurs عاديين في capacité de stockage, في vitesse. Donc, l'ordinateur هذه c'est un ordinateur très puissant اللي connecté 24 heures sur 24 heures. Donc, نجي ناخذ ال dossier نتاعي ونحطه في ال serveur هذا. Donc, dans ce cas, انا حطيت ال site نتاعي في serveur web. هذا هو كما تراو هنا. Donc, plutôt هنا هذا ال serveur، هذا ال dossier نتاعي حطيته في ال serveur، ال site نتاعي ولات hébergé. Donc les participants, انا je vais consulter une page web. Qu'est-ce que je dois connaître؟ Je dois connaître ce qu'on appelle l'adresse. L'adresse نتاعها. Bien sûr, l'adresse اللي هي هذيك باش ندخل انا par exemple http www.edunet.gov.tn. هذه c'est le nom يتسمى déjà، بعد باش نشوفوا خاطر on va créer un site web. Donc لازمني نعرف ce qu'on appelle le nom du domaine. اللي هي l'adresse نتاعك نتاع ال site نتاعك. و bien sûr من بعد ليك باش نلقى les pages. هو normalement هنا نلقى logiquement نقولوا un dossier ومن بعد un fichier اللي هي la page d'index. Donc bien sûr مانيش ندخل في détails برشا للي ماهوش connaisseur، خاطر normalement انا هنا نجم يكون عندي les fichiers stockés dans un dossier, mais je peux accéder directement لل page d'index directement. Donc نحطوها على الرسم، مش ندخل اكثر في ال détails. Donc اللي يهمنا توا d'une façon générale, c'est quoi le web؟ Quoi un site web؟ Un site web, ensemble de pages web reliées entre eux par des liens. Un site web, il est identifié par une adresse, c'est un nom de domaine. Le langage de création de page web ou le langage HTML. C'est-à-dire, c'est la partie de base, les créations. C'est quoi le web؟ C'est quoi un site web؟ C'est quoi une page web؟ Donc, on a bien sûr l'affichage ici à travers le navigateur. Donc le navigateur اللي هو par exemple ال Mozilla, Google Chrome, ainsi de suite. Mais on passe rapidement. Donc هنا توا تقول لي je vais créer un site web في 1 heure et demie. ها لكن les sociétés est-ce que في 1 heure et demie va créer un site web. Donc normalement راهو création développement d'un site web, c'est un projet. Donc le projet هذا il passe par plusieurs étapes. La première étape هي préparation d'un cahier de charge. Donc le cahier de charge شنو هو ال besoin, شنو هو ال public cible نتاع ال site web هذايا. La deuxième étape, je dois, بعد ما collectيت عملت collecte les données نتاعي, je vais توا structurer les données. مش نعمل structuration des données, معناتها راني je vais définir les pages à utiliser. Et par la suite, باش نحدد l'arborescence نتاع les pages نتاعي. Donc نقول l'arborescence هو le lien entre les pages باش يظهر لي structure de la page. Donc هيك علاش parfois كي ندخل ال site تلقى plan de site. ال plan de site هو شنو؟ هو pratiquement structure de la page, structure des liens, كيفاش صار lien entre les pages. Donc بعد ما حملت ال structuration باش تعدى لل réalisation. Réalisation اللي انا je dois définir un nom de domaine اللي حكينا عليه الساعه, اللي هي l'adresse نتاع ال site نتاعي اللي باش تدخل عليها les internautes. و par la suite, bien sûr, le développement de l'interface. Donc le développement de l'interface, bien sûr, les connaisseurs de l'informatique يعرفوا اللي pour développer un site web, أول حاجة فما deux catégories de sites web, les sites web statiques. Pour le site web statique, uniquement des pages فيهم des contenus, texte, images, son, vidéo, ou فما uniquement des liens. Mais lorsqu'on passe, par exemple, باش نعمل inscription, باش نعمل interaction, باش نعمل vitrine, اللي les clients يكومونديو des produits en ligne. Donc dans ce cas, مش تولي statique, باش تولي site web dynamique. Donc هنا les langages de programmation nécessaires pour développer un site web, donc لازمتنا le langage توا اللي هو tendance نخدمو بيه توا هو ال HTML5 اللي هو pour structurer, pour déterminer le contenu d'un site web. Structuration, mise en forme تصير بال CSS3, ال contrôle وال animation بال JavaScript, وال côté serveur, langage de programmation côté serveur هو ال PHP. J'ai développé le site web نتاعي. Par la suite, je passe l'hébergement. L'hébergement, اللي حكينا عليها ساعة, le fait باش تولي site hébergé dans un serveur. لكن مازالت étape très importante اللي هي شنو هي؟ اللي هي ال référencement. Donc انا عندي site web hébergé sur internet وماهيش connu والعباد ما عنديش فيها des visiteurs, à quoi ça sert؟ هكا ولا لا؟ Donc عندنا une étape très importante اللي هي ال référencement. ال référencement معناتها كيفاش تولي ال site موجوده في les moteurs de recherche, في les annuaires de recherche. واضحه؟ Donc هذا pratiquement les étapes nécessaires في ال développement, ال création d'un site web. كما قلنا, création d'un site web, c'est un projet. احنا مش نتعداو projet هذايا, احنا فما des outils très simples pour développer. هو c'est de créer un blog personnel, معناتها un site éducatif. Donc structure نتاعي انا j'ai structuré ال site. اش قلت في ال site نتاعي؟ اش مش نلقى؟ مش نلقى ال page الاولانيه, c'est la page d'index, وهي توا احنا مش نحطوها هي la même page d'accueil. L'accueil هي l'index. باش تكون عندي à propos هي présentation, عندي mes cours باش نحط فيه les cours نتاعنا. كل واحد يجي يعمل création تاع site باش يحط فيها les cours نتاعو, les séries, les activités, ainsi de suite. و les élèves, ils peuvent accéder au site web ويعملوا téléchargement les séries. Donc les sites utiles, حطيت les sites utiles, contact, un formulaire de contact. في ال mes cours انا هنا j'ai معناتها عملت 4 pages, j'ai structuré mes cours en 4 pages اللي هما première année, deuxième année, troisième année, quatrième année. Donc معناتها انا ال site نتاعي اللي formé de 3, 5, 9 pages. Donc انا je vais créer, تو باش نعملو création مع بعضنا de 9 pages. باهي. هنا توا تقول لي توا ساعه حكيت لي تقول لي توا قلت لنا انت معناتها فما contradiction في الكلام. تقول لي توا pour créer un site web لازمتك HTML و CSS, Java, PHP. كيفاش انا je vais créer؟ Donc هنا فما تكنولوجيا جديده, فما. Les logiciels en ligne اللي هما تسميو les CMS, Système de gestion de contenu. CMS معناتها Content Management System. C'est un logiciel qui permet aux utilisateurs de créer et éditer des pages web, donc des textes, des vidéos, des animations, et d'établir des liens d'une façon automatique sans écrire aucune ligne de code. معناتها انا je peux créer un site web وتكون pratiquement قريبه لل professionnel، معناتها site web professionnel, surtout في les services اللي هما fournis par les logiciels هذوما online, donc en quelques minutes. Donc شنو هما les points forts تو نتاع les logiciels هذوما CMS ولا SGC, système de gestion de contenu يتسموا؟ Donc, il y a la possibilité, c'est lorsque je vais créer ou éditer une page web نتاعي, c'est comme si je travaille sur un logiciel de traitement de texte, Word. معناتها انا عباره نخدم Word. وهو réellement, qu'est-ce qu'il va faire? Il va générer le code. هذو هما يتسموا les types de l'interface what you see is what you get. Donc اللي تراه هو، donc اللي تشوفه هو اللي تراه comme résultat. Donc une interface graphique très simple. Ça vous permet aussi de réaliser le travail en collaboration. Donc, je نخدم page web نصنعها en collaboration مع l'équipe نتاعي. Structuration de contenu, تنجم تحطو en document, en blog, forum, نجم نلقاهم هذوما الكل sont des services fournis من CMS هذوما. معناتها اليوم احنا كي نجيو باش نديفلوبيو بالكود صعيبه برشا. ما هو سهل. L'hiérarchie كيف كيف هنا je peux gérer. Donc ديما راهو لازمتنا نعرفوا اللي ورا ال site ثم celui qui va administrer ال site، هو l'administrateur، خاطر فما administrateur وفما éditeur, donc وفما auteur. Donc هذوما الكل les droits d'accès sont gérés par كيف كيف ال logiciel هذا système de gestion de contenu. معناتها عندي partie administration لل site. Donc هيك علاش قلت لكم راهو ال site, c'est un projet. راهو مش راهو site معناتها راهو des pages وكهو، راهو site فما derrière ال site هذيك فما شكون اللي يعمل l'administration تاع ال site. باهي، donc on passe. Donc نجيو نشوفوا توا les CMS اللي موجودين dans le monde. هذه statistique février 2020. Février 2020, 62% من les marchés واخذهم من WordPress. معناتها ال logiciel هذايا 62% ال marché نتاع les sites web راهم développés بال logiciel هذا. ال Joomla 4,4%. Ici وين ما ندخلوا الفيديو نلقاو publicité على ال Wix. Donc هذا 2,3%. Donc احنا vu ال WordPress réputation نتاعو باهيه, donc nous allons utiliser WordPress pour développer notre site web. Donc le WordPress a été développé أول ما بدا ب les blogs. Donc راهو كي نقولوا blog, blog هو personnel, site personnel. توا ولاو يخدموا بيه les sites, les vitrines, e-commerce, les portfolios، معناتها pratiquement كلشي فيه. L'avantage اللي هو open source, libre. اش معناتها؟ انا je peux travailler gratuitement عليه، عندي partie gratuite، وال partie gratuite هذه نجم je peux installer les logiciels ونخدم به في ال PC نتاعي localement. ما ندخلش اكثر في détails. Donc 29% des sites، نعطيكم des exemples de sites web développés بال WordPress باش تعرفوا l'importance نتاع ال CMS هذا. Donc اني deux exemples. Exemple الاولاني هو الفيسبوك، salle de presse نتاع الفيسبوك développé بال WordPress، وكيف كيف ال blog Skype نتاع Microsoft développé بال WordPress. ال blog نتاعنا احنا اختارنا باش نسميوه blog STEM. Donc في ال blog نتاعنا عندي un menu وعندنا bannière. ال bannière نتاعي حطيتها، سميتها، حطيت فيها les textes اللي حاجتي بيهم: site web éducatif, des ressources éducatives gratuites et utiles, donc cours, série, devoirs و à propos de nous. باهي، donc في المنيو هذه déjà l'hiérarchie اللي حكينا عليها الساعه، قلت عندي accueil. راهو هيك l'hiérarchie هي مش تحدد لكم المنيو نتاعكم enfin. Donc هذا التحضير لازمني نعرفه، يعني لازمكم محضر، مش directement je vais développer direct. Non, عندي structure نتاع ال page نتاعي، نتاع ال site نتاعي، عندو باش نعرف ال lien، les liens مش يصيروا. Donc انا عندي accueil، اللي l'accueil نشوفوها، l'accueil مع بعضنا. Donc عندنا ال bannière نتاعنا bienvenue sur notre site web. Donc هنا حاطين galerie، حاطط galerie هنا. Les désactiver les micros، اللي مش ياخذ parole ي désactiver ال micro. باهي، donc عندنا ça va، tout va bien هكا. هش ألفة اش قالت لي؟ باهي، شكون en attente؟ C'est bon، ça va، تحل ال problème في l'attente. شكون في بالي ما عادش عندنا في l'attente؟ نزيد نثبت. Normalement c'est bon. باهي الزملاء، راني ما سمعت حد ولا ال participants معنا، حد ما خدا ال parole وما قال لي لا ça va، قدم مؤخرا. ها ما نحبش نقعد نحكي وحدي، راه اللي عنده remarque في ال rythme يقول لي. Conversation ما تسالش، نمشيو conversation. C'est bon، vas-y code، OK، باهي، OK، باهي. Juste نشوفوا ال site web نتاعنا، شنو هما les effets اللي باش نخدموهم. Donc bienvenue dans notre site web، عندك galerie هنا، عندنا texte، عندنا présentation sous forme arrangement colonnes هنا هكايا، وعندنا un bouton haut lien internet باش نجم نعمل navigation في ال page web نتاعي. Donc déjà donc عندنا à propos هنا، à propos mes cours، exercice، première année، deuxième année، troisième année، quatrième année. Donc هذه à propos، première année، deuxième année، troisième année، quatrième année، menu. هنا بعد تقول لي تو احنا قلت لي في ال cours حطيت لي كان première année، deuxième année، troisième، quatrième، منين جات exercice؟ Donc تو نشوفوا هذيك ماهيش page web، تو نشوفوها شنو عندي. Site utile، نبداو في ال téléchargement au fur et à mesure الكل. باش نعمل باش ندخلوا توا لل site www.wordpress.com، www.wordpress.com. Compte email نتاعي bien sûr لازم. Je vais partager توا، نرجع لهون. Juste نعطيكم les étapes rapidement هنا. Donc بعد ما دخلت لل 3W نايس، donc عملت www.wordpress.com fr.wordpress.com. Donc هنا vous allez cliquer sur le bouton écran WordPress. WordPress. Donc là je vais partager le présentation PowerPoint, juste présentation PowerPoint باش يراو les étapes. C'est bon. Ah oui, si l'internet فينا برشا، ان شاء الله ما تعملش فينا. باهي، donc هيك راه نشوفوا مع بعضنا les étapes rapides باش حتى تبدا تخدموا fur et à mesure. Donc normalement عندك téléchargement de site، دخلت لل page www.wordpress.com. Donc هنا عندنا les étapes باش ندخل بعض. Je vais créer un site web. Donc هنا il va demander votre adresse email. Choisir un identifiant mot de passe. L'identifiant وال mot de passe ديما تقيدهم لي بحذاك باش نخدموا به، هذاك نتاع l'administrateur. Conversation. C'est quoi le lien؟ www. Attends, نحطو لكم في ال conversation www.wordpress.com. C'est bien, c'est Walid, merci. Allez, ça va? Ben, هاي سيدي ندخلوا كنا كالعادة عندي l'email نتاعي في ال partie. C'est bon. C'est bon, ouais. Ben. Donc وصلنا l'étape هذه ولا لا؟ L'interface، وصلنا l'interface هنا باش ناخذوا l'identifiant، choisir un identifiant، هذا نخدم معاكم. Donc انا حبيت نعديها l'étape ولا ما تصيرش. Donc partager. امان، تفضل امان. ورينا المارك امان. باهي، اللي عنده non ما عنديش كيفاش. شنو اللي يا ألفا، شنو ال problème؟ يا ألفا تنجم تتدخل يا ألفا. باهي هاي سيدي، احنا هنا normalement l'étape هاي هكا ولا لا؟ تراو في l'écran تاعي توا normalement ça va, c'est bon، هذا l'écran تاعي. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Je vais faire les étapes. Formateur. تو نسمع فيكم انا. هنا في ال URL هذه تسمى في ال navigateur ال URL نتاعنا wordpress.com، وهنا اش قال لي domaine، ال domaine مش نحطه انا، هذا هو ال nom du domaine نتاعي، l'adresse مش تكتب، باش تحب تحط حط مثال nom point prénom نتاعك، ما تسالش، c'est خاطر blog personnel معناتها site web personnel، donc تنجم تكون personnalisé. Bon هنا خلينا نعمل مثال cours en ligne نسميها cours en ligne. احنا في l'étape 2 توا. Nous n'avons pas généré ce. Donc هنا كان تاخذوا هنا جاب لي قال لي راهو cours point ligne، زادني حاجه اخرى، nom de domaine موجود. باه système طريقه افضل. Oui باه انا j'ai ajouté système هنا، هو il va vous donner des propositions du nom de domaine، لكن bien sûr les propositions كلهم برشا payants. Donc هنا لكن يعطيني انا هنا حاجه باهيه، ال nom de domaine اللي حطيته هنا يزيدوا .wordpress.com. Bon ال lien باش يولي لي www.coursenlignestem.wordpress.com، هذا هو ال nom de domaine نتاعي اللي هو gratuit. انا je vais sélectionner توا، c'est ça. Commencer avec un site gratuit. Oui, commencer avec un site gratuit. Bravo, votre site sera bientôt désactivé شوية les micros باش نجم انا نعمل explication. باهي. Donc هذه l'interface نتاعنا. باهي. Donc l'interface باش نشوفوا توا comment visualiser ال site web. شنو هما اللي هنا باش نلقاو des menus. Donc les menus اللي عندنا à gauche. Donc mon accueil هي ال page d'accueil، هو par défaut باش نلقاو فيه des pages bon selon un thème. On va voir هنا اش معناتها un thème، خاطر par défaut باش يلقى عنده thème par défaut. لين ديزاكتيفيو الميكرو يا جماعه. Les questions. باش نجم نتكلم. باهي. Deuxième séance car j'arrive plus à suivre à cause de la mauvaise connexion. Inch'Allah, Inch'Allah, on va voir. Donc احنا ممكن il se peut اليوم ما نجموش نكملوه ال partie ال programme اللي نحبه انا. On va voir. نجمو حتى نشوفوها حتى مرة أخرى نكملوها. Oui. تفضل. كيف نحط ال nom de domaine؟ تعديت l'étape اللي من بعدها، ما عادش نجم نرجع نبدل في ال domaine؟ نجموا بعد نبدلوه، نجم، مش مشكل، c'est pas grave. تو عندي partie paramétrage، من بعد نجم نعملها، نجم نبدل nom domaine كيما نحب انا. On passe. باهي. صفا، désolé يا صفا، donc لازمتنا نخدمو، نبداو نخدمو معناتها مع groupe hétérogène، donc ما نجمش ن avancer وزملاء اخرين ولا des participants اللي déphasés، ما نجمش. Donc لازم يا حسان. Oui. يا حسان، يجم اللي وصل لل étape هذه يقول je suis prêt. اي، ماذا بيا حتى انا. ونتعداو. هاي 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 هاي، c'est bon. Lever la main احسن، نعملوا lever la main. انا ما نعرفش كيفاش نكتبوا ما الكلام وبرا، ما عرفتش كيفاش نكتب. Conversation، انزل عليك فين les participants تلقى conversation. في ال PC ولا في التليفون؟ نتبع فيك من التليفون. عرفش في بالي فهم، ما نعرفش في التليفون، ما نعرفش. من التليفون يظل من فوق. من التليفون يظل من فوق. من فوق اي c'est bien. Donc شوفوا. ولا هاي لقيت lever la main، يعني ها اللوطه راهي انا. هاي تبعوني بالباهي. شوفوا l'interface فما une partie simple وفما une partie لازمتها un peu compliquée شويه. Donc bien sûr احنا مانيش ندخلوا في ال partie اللي هي gestion des blogs و ainsi de suite، معناتها فما partie اخرى مش ندخلوا فيها تو، donc ممكن prochainement، علاش لا. Donc باش نوريكم توا اللي عندنا deux méthodes. نجم انا je peux gérer ال site نتاعي avec deux méthodes، deux tableaux de bord هذوما تسميهم. Donc ال tableau de bord هذا الاولاني par défaut باش نلقى mon accueil اللي هي la première page par défaut نتاعو هو اللي احنا on va bien sûr la changer cette page اللي هي la page، la première page. عندي les statistiques، يعطيني des avantages، هو يعمل لي des statistiques، nombre de visiteurs. On va voir ال plan تاعي. Donc ال plan اش يعطيني هنا؟ ال plan bien sûr يقول لك راك تخدم version gratuite، تنجم تتعدل une autre version personnelle ولا payante. ال domaine نتاعك يظهر لي ال domaine نتاعي هنا. ما ظهرش، ما ظهرش. هاكا ال nom du domaine شفتوه ولا؟ اي. C'est bon؟ C'est bon. باهي. هنا je peux le modifier راهو. Donc هنا modifier l'adresse du site, modifier le nom du domaine, choisir un domaine personnalisé, un autre nom du domaine, nom du domaine. Donc اللي قال لي راني عملت nom du domaine نجمش نبدلو، oui c'est possible، هنا je peux le modifier. واضحة؟ واضح. باهي. Donc هذا concernant ال partie nom du domaine. باهي، عندنا في ال site. باهي، هات نشوفوا les grands menus. معك يا حسين، راهو نتفرجوا برا. اي مش تتفرج، تبعني خاطر هذه l'explication باش انت بعد تعرف تخدم. Donc انت تو ترى في l'interface هكا ولا لا؟ oui. باهي، donc عندي site وعندنا design وعندنا l'outil وعندنا gérer. واضح ولا لا؟ باهي، وعندنا tableau de bord. تو نرجعوا. باهي، في ال site قبل كل شيء هات نمشيو لهنا mon accueil. Mon accueil يعطيك ال présentation، l'accueil معناتها اش عملت في ال page نتاعك. Déjà يعطيك les étapes. او déjà مش يقول لي هنا mettre à jour، معناتها لازمتك تعمل vérifier votre adresse email، راهو هذه لازمه. راهو اش معناتها؟ لازمتك تمشي لل mail نتاعك وتعمل confirmation. اني كيما باش نعمل انا تو renvoyer، envoi en cours، باش تصير l'activation نتاع l'adresse email نتاعك، خاطر بعطيك باش نسحقوها احنا في ال contact. باهي يا حسين، احنا راهي ما تجينيش ايميل، تجينا mettre à jour la page d'accueil. انا عندي commencer راهي. لا لا لا، شفتوني انا هنا فين مشيت؟ مشيت لل vérification تاع l'adresse email في ال liste de configuration de site. احنا شو عملنا؟ يعني ننزلوا vérifier votre adresse email. Bien sûr، خاطر لازمتني نعمل activation، ما شفتوش ال site؟ Site ارى votre site est privé et n'est pas visible que pour vous. وين هذه؟ Lancer votre site afin de le rendre public. Il faut activer le site. باش تصير l'activation تاع ال site بال confirmation de votre adresse email. ما عنديش انا كلمة vérifier، وين موجودة هي؟ انزل انزل هاي، انزل على تلقاها في الثانية. liste de configuration de site. Voilà. Liste de configuration de site. باهي، انا هنا لازمني ندخل بالايميل الثاني. ها؟ كيفاش vérifier؟ موجودة راهي في كما دويرات صغار ومكتوبة activer votre site، votre email. بالله كلنا يا زملاء كلنا ناكتيفيو ال site نتاعنا. رانا ندخل لل site، ندخل للايميل نتاعي تو نلقى email confirmation بال adresse email اللي حطيتها. ملينا احنا حطينا adresse email، ال adresse email. انا ساعة عملت validation، شو يا حسين، انا ساعة عملت validation على الايميل نتاعي، قال لي valider ولا شنو. دخلت لل compte email نتاعك وبقيت تبعث لك message. لقيتو انا هيك، علاش ما تو ما عنديش؟ لازمك تمشي للايميل نتاعك مالا. انا تبعث بالغلط، كيفاش نطلع modifier؟ لا لا، من لو نثبتوا les adresses email نتاعنا. اي باش نصلح. صلح l'adresse email نتاعك وعاود ابعث ال message. Donc انا ال connexion هاي déjà رزينه حتى يتحل لنا ال boîte de réception نتاعي باش نجم نعمل confirmation حتى انا معاكم، خاطرني انا معاكم تو. باهي نهى، مدام نهى، مدام اللي تحكيو عليها انا ما عنديش. توريت liste. Activer madame نهى، تفضل يا مدام نهى. Ça va, on passe, c'est bon. C'est bon. عملتها l'activation كلها. يا ولفا، en principe احنا activé يا ولفا، en principe احنا activé خاطرنا دخلنا بال compte نتاعنا. اللي دخل بال compte نتاعو ايميل معناتها ال site activé ان شاء الله. انا ما زلت. Boîte de réception. Normalement وصل ال message، اهو شفناها. نزلنا يا ال message اهو، شوفوا هاني WordPress pour activer système formation، نمشي activer. Chargement en cours. Donc احنا تو تعدي عملنا l'étape الاولى هي l'inscription. عطينا nom domaine، mot de passe لل administrateur، عملنا confirmation توا اللي هي l'étape de confirmation باش نتعداو بعد ال description نكملوا les autres étapes، les autres parties de l'interface. Donc هكا شفناها هنا عندي un bouton pour confirmer. C'est ça, c'est ça. Voilà, voilà. Et continuez avec votre site gratuit. Oui. Voilà، هذاك déjà انا ثبت نلقاه هو الاسم نتاع الواحد. Voilà exactement. باهي. ايوا اي هذه l'étape. صح. جربوا ترى. Donc, titre du site, cours en ligne stem.wordpress.com. Ok, déjà c'est bon, on va aller sur le site, on va aller activer. Voilà, conversation, je pense. J'ai pas trouvé, ignorer l'achat. ارجع précédent، ديما نرجع précédent وأقول تعاود تعمل تاخذ l'adresse خذ تعمل ignorer l'achat. عاود ارجع. مجدولين، عاود annuler، عاود تدخل ما تسالش، مع يرجعك نفس l'étape initiale نتاعك. كيفاش تعمل annulation ترى؟ ارجع لل activation خاطر هو déjà ما عملهاش activation، c'est sûr. ما عملش activation. ما جاتنيش activation، ما جاتنيش. لا لا، انت ارجع لل interface نتاعك هذايا، هكا déjà هذه هي هكا ال site نتاعنا، هذه هي par défaut اللي موجودة هنا. هذه par défaut معناتها ال thème اللي عنده هو par défaut. Donc باش نرجع انا نمشي ل mon site، mon site هذيا باش نرجع لل éditeur اللي معايا تو. Voilà, اي هاي اي. Oui. Ça va? الفوق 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 وين W. ارجعوا ignorer l'achat. اه شوف تهبط اللوطه هكا vous avez activé votre site. انت هنا مش تلقى activer le site. كي تنزل على activer يعاود يهزك ال fenêtre يقول لك اكتب l'adresse، تهبط اللوطه تقول له ignorer l'achat. تتعدى l'étape هذيك. باهي. هاي c'est bon عملنا l'activation, c'est bon. Donc يقول لك attribuer une adresse à votre site. لا. اللوطه اللوطه بكره. Ignorer اهبط اللوطه. فماش اللوطه يقول لي utiliser un domaine que je possède، ما عنديش ignorer l'achat. اللوطه بكل اخر واحده، اخر واحده اللوطه على اليمين. واحده. اخر واحده على اليمين. اخر واحده utiliser un domaine que je possède، ما عنديش ignorer l'achat. على اليمين، على اليمين ignorer l'achat، على اليمين اللوطه بكل. هبط اللوطه بكل ما فماش ignorer l'achat. حتى كي تعاود les étapes من الاول، عاود اخرج وحط l'interface هكايا، عاود انزل activer مره اخرى. هاي اي لكنك مشيت دخلت l'email عملت envoyer. اي دخلت confirmer، عملت confirmation. عملت confirmation وعاود حلك هو automatiquement l'éditeur، ومن l'éditeur لقيت bouton يقول لك activer le site. هكا لازم activer le site. هاي من بعد يجيب لي attribuer une adresse à votre site، ما اخترت حتى شيء. انا هكا مشيت اللوطه بالكل utiliser un domaine que je possède، ما لقيتش. اي يقول له اي utiliser un domaine que je possède, oui. امشي خذ بعد نعمل transférer vers WordPress. استنى تحتها تلقى شي ignorer. فما associer vers Word, transférer vers WordPress ولا associer votre domaine. ما فماش معناتها. نعمل لك partage نتاع l'écran. حبينا خاطر مش نزيدو نتعطلو برشا. مش مشكل. كيفاش نجم ignorer l'achat تنزل. اي voilà ignorer l'achat. وسي وليد عملنا partage l'image. ما تظهرش يا وليد، ماهيش visualisée راهي. معناتها télécharger لي مازال وليد. هاي continuer à votre site gratuit كيما الاخرى. هاي Votre site sera bientôt prêt. C'est bon, نتعداو يا جماعة. سامية، أي domaine تحب عليه؟ يا حسين ترجعك للنقطة لل liste de configuration du site. Mon accueil. اي المهم صارت قال لك activer كاو، احنا رجعنا لنقطة الصفر هذه. المهم ال site نتاعي هاكا les étapes تتلقاهم terminées. شو عمل هو؟ قال لك vous avez mis à jour le titre de votre site. Vous avez activé votre site et vous avez validé votre. هذا هما les trois étapes اللي عملناها. هذا هما. اي هذا هما كاو. كاو c'est bien. هاي سيدي نتعداو l'étape اللي بعدها. باهي l'étape اللي بعدها ال description تاعي l'interface. قلنا اول حاجه كي نزلت انا pour visualiser ال site نمشي ن clique على titre du site. باهي هنا ركزوا معايا هنا في l'interface هذا، هنا اش نلقى؟ بيرو هي ال méthode de visualisation. Est-ce que على البيرو كيفاش مش تظهر، على التابلت كيفاش مش تظهر، على التليفون كيفاش مش تظهر. وال site هذايا ال HTML5 تتسمى site responsive، معناتها responsive، تعمل l'adaptation نتاعها automatiquement selon l'appareil اللي عندك. شفناها توا هذه ال visualisation كيفاش تولي لك على ال smartphone. Bureau, tablette, téléphone. C'est ça. Donc انت تنجم ترى كي ت programmer ترى ال résultat كيفاش تظهر لك في ال PC، في التابلت، وفي ال smartphone. واضحه؟ واضح. Donc احنا باش نحطوا البيرو نتاعنا. به une fois توا نحب نعمل modification، هو فما plusieurs méthodes، احنا هيك نشوفوا ال méthode هذه. عندي هنا modifier، شفناها ولا؟ Clique على ال modifier. وين ال modifier؟ تلقى en haut في ال barre اللي en haut à droite un bouton modifier. هذا pour passer توا لل modification نتاع ال site نتاعنا. L'avantage توا يا حسين نرجع شوية، يا حسين يا حسين. Oui. انت توا نزلت على التليفون ولا على ال bureau؟ Bureau احنا نخدموا ديما في ال bureau. Bureau به وين تلقاها modifier؟ وين؟ الفوق الفوق. راه حرك ال souris. انا توا خاطر قاعد يعمل في انا ما زدنا شوية connexion. L'actualisation. وهذا هو ال interface اللي مش نبداو نعملوا عليه ال programmation وال modification. Programmation. اي. اي. Bienvenue. تكليكي عليها ك bienvenue sur votre nouveau site، تكليكي عليها. لا اقصد هنا شفت انت تو معايا في ترى في اي هي معاك تو وين تحرك في الايه؟ وين موجودة modifier؟ هي اي سيء. وين عاود. هذه modifier شفتها ولا ما شفتيش modifier؟ من اللوطه فوق. انا فوق بحذا sur le site bureau. هذه بيرو ولا؟ ايوا اي droite هنا ال nom de domaine نتاعي اللي بحذاها هنا مش نلقى un bouton. Voilà هي خاطر ماهيش partagée، راهي ماهيش partagée. وريتها modifier ça y est. قول لي على اليمين نفس ال colonne. هاي ننزل على cliquer على ال modifier. Modifier c'est bon. باهي هذه modifier توا تقول لي شنو هو الدور نتاع aller sur le site؟ تو modifier pour modification و aller sur le site pour visualiser le résultat على ال navigateur نتاعي. Réellement كي تحب ترى résultat في ال navigateur في اللي حالو انت بال Google Chrome تراها direct. Par contre فما une autre méthode اللي هو يعمل prévisualisation على ال navigateur نتاعو هو نتاع ال WordPress، يجم يظهر لك الخدمة عنده هو كيفاش تظهر، كيفاش تنجم انت تظهرها زاده على ال navigateur. Donc باش تظهر على ال navigateur لازم تمشي aller sur le site. باهي donc انا مش نكليكي على modifier. اي c'est bon. اي سيدي هات نشوفوا توا هنا ال interface توا ال page في ال modification. باهي ال point fort نتاع l'éditeur WordPress اللي احنا معناتها باش نخدموا bloc par bloc. اش معناتها par bloc؟ معناتها انا je vais insérer les blocs ومن بعد ليك نختار باش نحب ال bloc هذايا image، galerie، texte. Donc هنا مش نلقاو ال partie هذيا اللي تراو فيها هنا droite، شفناها هنا mettre à jour. هات نشوفوه قبل كل شيء. فما basculer en brouillon. اش معناتها basculer en brouillon؟ معناتها راك مش تخدم وال page ne sera pas visualisée، معناتها ne sera pas mise en ligne، ماهيش باش تقعد en ligne تخدم، اما هي راهي موجودة عندك لكن ماهيش visualisée en ligne. Une fois ال site نتاعك راهي عملت لها publication تاع des pages وفما page مازالت ما كملتش، ما تحبش تحطها en ligne، هذه c'est possible. اش معناتها brouillon؟ Prévisualisée اللي حكينا عليها الساعة، visualisation. حسن لحظة في ال serveur. Basculer en brouillon على page واحدة والا على ال site كامل؟ لا على page واحدة، نحكيو على ال page اللي تخدم فيها. انا تو في ال page d'accueil. C'est bon. باهي donc هنا اش باش نلقاو؟ هات نشوفوها ال barre d'outils هذيا. هنا يعطيك ال navigation تاع les blocs نتاعك اللي باش تخدمهم، اللي خادمهم انت. اوكا هنا par défaut واش عنده؟ عنده bannière هنا. هذه ال bannière ديما في ال web، ال partie اللي تقعد في l'en-tête تسمى bannière. هذه ال bannière نتاعي. وعنده des groupes، معناتها مجموعة من des blocs جمعهم مع بعضهم ولاو groupe. باهي هنا structure de contenu، هذا كيفاش هو قسم التقسيم نتاعو، bannière وبعد grille وبعد colonne وبعد H1. باهي ال suivant وال précédent هذوما باش تانولي. هذا pour modifier les outils، يا اما باش تعمل modification يا اما sélection. انا هنا نجم نسيليكسيوني كي نحب نسيليكسيوني bloc بال échappe، نجم نخدم حتى بال échappe. Donc نشوفوها كيفاش. Donc انا j'ai sélectionné ال bloc هنا، هذا تسمى. Donc باش نتعدى ال bloc اخر، هاكا كي كليكيت شفتو ولا ازرقه، هذاك c'est un autre bloc. ها c'est un autre bloc. هذوما ce sont des blocs des groupes، معناتها خاطر هو خدم sous forme de groupe، des blocs جمعهم مع بعضهم ولا groupe. كي نكليك عليه هاكا ولا groupe كامل، هاكا bloc. شفتوا à droite يعطيك ال propriétés نتاعو، راهو c'est un groupe، un bloc qui regroupe d'autres blocs. باهي. هذوما les paramètres هذيا pour afficher ولا masquer ال propriété. تقول لي هنا شنو هذه؟ C'est un document تسمى بالنسبه لي c'est un document. Les pages نتاعي نجم انا نبارامتريهم، فما des pages نحبهم visibles اللي انا اللي هي l'état وال visibilité شفناها هذه. هاي شفناها. نحبها publique نجم نبدل، هو حاططها publique، نجم نكليك عليها نحطها privée uniquement visible pour les administrateurs ولا protégée par un mot de passe. عندي ما نحبش يراهم الكل اي كان، donc نحب نراهم كان les personnes اللي هما autorisées. نجم نعمل هذا ما يتسمى droit d'accès. هنا نجم هذه ce qu'on appelle layout. Layout اللي خادم على فانفانتر يعرف معناتها layout هما les arrangements. انا كي باش نخدم site هو il va vous proposer des arrangements. فما شكون احنا قبل كنا نخدموا كيما نقولوا bannière menu à gauche contenu في ال HTML، توا header footer HTML 5 و nav partie la navigation des liens. Donc هذوما معناتها layout، معناتها décomposition كيفاش باش تقسم ال contenu نتاعك. انا هنا هو يعطيني des layouts حاضرين نجم نخدم بيهم. Donc هنا ال layout اللي خادم به changer، مثلا هنا عم changer ال layout. Donc changer layout باش يبدل لي كل شيء. Bon انا c'est pas مانيش حاجتي بيا، ما بعد كي نشوفوا في ال création des pages، يا اما نصنع une page vide يا اما ال page نتاعي انا نحبها selon une disposition حاضره تعاوني. فهمتوا واش معناتها layout؟ Ce sont des arrangements par colonne par ligne، نحب image à gauche و texte à droite، هذاك اش معناتها layout. مهمين برشا هذوما راهم. باهي كانك تخدم في ال Word باش تستعمل في les sites، باش تنظم un document على ال Word ولا على ال Excel. صح، اذا كي مش تنظمه وتعمل alignée، هو ما عندوش ال structure الطريقه هذه، ما يخدمش بالطريقه هذه. عنده des layouts، هو عنده des layouts يسهلوا لي الخدمه لل organisation تاع ال site نتاعي. ال permalien bon نقول لي هنا تو quelques détails. Bon هذوما les connaisseurs ممكن يعاونوهم اكثر، اللي هو كل page احنا قلنا كل page عندها une adresse. هذه ال permalien هو ال lien entre les pages اللي يصنعهم هو ال lien، هي l'adresse نتاع ال page هذيك. لو كان كليكيت عليها نجم نبدلو انا هذايا نعمل modification. ال lien هو عامل lien لل page هذه. باهي donc نجم نتعدى لل partie bloc، هذا هو اللي يهمنا احنا ال partie bloc. Pour ajouter des blocs راني كليكي هوني par exemple هذا ال titre. لازمنا نعرفوا اللي كل page عندها titre، وال titre par défaut هو هنا هو ال nom de la page. معناتها قبل احنا باش نعمل في logiciel لازمتني نصنع page وبعد كده نعملها enregistrement. هنا هو l'enregistrement c'est automatique. Le fait de donner, d'attribuer un nom à la page, le nom il sera automatiquement affecté plutôt au titre de la page. Le titre sera affecté le nom par défaut. فهمتوني ولا؟ ها؟ OK. معناها انت تخدم انا نكتب ال titre اسم ال page automatiquement، يسهل عليك الخدمه، ما يحطكش تخمم في enregistrer واسم حتى les liens دوتارا ما يعطينيش. L'enregistrement automatique. Automatique. L'enregistrement c'est automatique. باه donc قلنا هذه pour afficher هذوما les blocs. Pour ajouter les blocs نندع plus. فما vraiment معناتها très intéressant très intéressant في les outils اللي يعطيهم لي، لان نجم نصنع un site web معناتها تكون معناتها في ال présentation في ال animation في ال disposition، هو automatiquement راهو réellement هو يخدم راهو بال HTML 5 كما قلت لكم CSS 3 او JavaScript وحده généré automatique. Donc هنا تتلقاهم هنا عندي des groupes de blocs، bloc commun les plus utilisés، عندي des blocs لل mise en forme، عندي des blocs لل mise en page، عندي des widgets نشوفوا واش معناتها، عندي des contenus embarqués، وعندي des Jetpack وال CoBlock وال CoBlock Gallery. هذوما مهمين برشا في ال CMS اللي هما يتسميو les extensions ولا les plugins. Donc les plugins هما ce sont des extensions à installer. Malheureusement في ال version القديمه نتاع ال WordPress l'installation تاع les plugins كانت gratuite. توا on n'a pas la main de معناتها عمل des restrictions ما عادش يحطنا نانستاليو les extensions. Donc احنا نجمو نخدمو بطريقة اخرى اللي نخدم عاود en ligne. بالنسبة les informaticiens يخدمها offline. Offline معناتها يجم يتيليشارجي ال logiciel نتاع ال WordPress ويعمل serveur en ligne، serveur local، ويجم ينستالي les WordPress نتاع، plutôt les plugins اللي يحب عليهم الكل، ما فماش restriction في ال offline. Donc في الاونلاين هو حاطط par défaut 3 extensions، 3 plugins اللي هما Jet. باهي نشوف les conversations بالله بالك شي دخلت شي شوية في، خاطر انا بعد ساعات راني ننسى روحي، راهو ندخل شوية في détails، سامحوني بالله. توا ال bloc يعني كيف ال div في ال HTML؟ Oui، هو déjà يخدم بال div ويخدم بال، معناتها هو ce sont des boîtes réellement اللي هكاش معناتها. Bon، ما نحبش ندخل في ال code HTML، اما راهو c'est possible باش نخدموا HTML. راهو انا مش نعطيكم انا توا ال possibilité كيفاش يجب انا je peux personnaliser ال code نتاعي. هذايا اللي عطاهولي هو نجم راني نبدل فيه بال HTML. باهي كيفاش نجم نعمل؟ اي سيدي، donc نكمل هذيا. شكون اخر بين l'interaction مهمة برشا ال HTML؟ هاي l'accueil.html، c'est ça، هذيك l'extension تاع، لكن هو ما يظهرهاش، هاي l'extension ما تظهرش عنده، هو ما يظهرهمش في ال WordPress، ما يظهرليش l'extension، يعطيني الاسم هو déjà سميه permalien ولا URL، هي ال URL. باهي نرجع juste هنا تشوفوا au fur et à mesure نزيد ناخذ détails اخرين، اما هذوما les extensions راهم اهم extension اللي موجودة. اش معناتها extension؟ راهي تعطيك fonctionnalité جديدة لل site نتاعك. اش معناتها؟ تردها responsive، تتلهي لي بال sécurité، ال mise en forme. مثال توا هنا هذيا ننزل على Jetpack، هي extension مهمة برشا بالنسبة لل WordPress. معناتها des fonctionnalités جدد تزادوا لل WordPress à travers l'extension هذيا اللي هي par défaut من لو موجودة مع ال WordPress. مع ال WordPress، اي مع ال WordPress ما نلقاوهاش راهو في d'autres interfaces. Donc معناتها تخدم كان على ال WordPress. باهي هنا توا تقول لي هذه مهمة زاده اللي باش نشوفوها توا، اللي هي ال mise en forme تاع ال site نتاعنا. انا je peux déterminer ال police اللي مش نختارها في ال site، في l'en-tête، في ال contenu. هذه ماذا بينا من توا نعملوها ال configuration نتاع ال thème. هذا هو، bon مش ال thème، bon انا هذه توا نرجعوا لها من بعد. علاش؟ توا نقول لكم علاش، خاطرني انا مانيش باش نخدم بال thème هذا. انا مش نختار ال thème اللي اخترته انا اللي يكون، شوف ال thème هو يمشي مع ال site، مع ال besoin تاع ال site نتاعك. انا علاش قلت لكم في ال configuration تاع ال site لازمني نعرف ال public cible نتاعي. انا ال cible نتاعي هو شنو؟ انا باش نعمل site web لل enseignement، donc نحبها كيفاش تكون ال présentation نتاعها. نحب bannière، نحب menu simple، ما نحبهاش chargée، خاطر فما des blocs تلقى فيها كلها تصاور واحد. Donc انا نحب حاجة في ال thème اللي هو moderne، تو نشوفوها تو باش ندخلوا نكتيفيوها. هذا هو ال thème اللي باش نخدموا عليه احنا. هنا حاجة اخرى زاده اللي هنا j'ai la possibilité de passer من ال mode visuel، احنا éditeur visuel، نتعدى لل éditeur code. يعني شفتوا يا جماعة هذا هو derrière le code نتاعنا، هو شنو؟ هو الكود هذا اللي نراو فيه. هذا هو الكود اللي لازمتني نخدمه انا تو، اللي normalement لازمتنا نخدموه، اللي normalement حنا كتبناه هو هذا. اي شنو هو؟ ها؟ اش قلت لي؟ هذا شنو يا حبيبي؟ هذا شنو؟ هذايا c'est le code اللي هو généré automatiquement par l'éditeur كي انت خدمت كال interface l'accueil. هو هذا اللي لازمتني انا نكتبه باش يظهر لي ال interface هكا. Donc هذا réellement ال HTML وال CSS مع بعضهم هنا intégrés. فهمتني؟ شنو نقصد ولا؟ هاكا déjà les boîtes اللي حكيتو عليهم الساعه div/div هما اللي قال لي هذا كيما div, oui, c'est vrai, هذا ال div وهذا ال classe, l'identifiant باش بعطيك في ال CSS ندخل نعمل عليه mise en forme نتاعي. Bon, مش لازم ندخل في اكثر في détail اخر خاطر احنا قلنا مش ندخلوا site web في quelques minutes. Donc انا juste باش نوريكم l'interface وكهو. وهكا اللي شفتوا هنا الكلام اللي قلت لكم الساعه. Les thèmes. Les extensions عندي ال block pattern وهنا pattern plutôt, global style و Jetpack. هذو هما les extensions اللي هما par défaut installées. هنا عندي gestionnaire de blocs. Gestionnaire de blocs يظهر لي les blocs اللي الساعه انا نزلت على ال plus باش يظهروا لي. هما هنا يقول لي راهو هذه paragraphe، هذا titre، هذه galerie، هذه liste، هذه citation، هذا son اذا تحب تنسالي son. باهي هنا شنو اخر؟ كيف كيف نجم نهبط لهنا les blocs communs, mise en forme. راهو عندك تنجم تنسالي code HTML خاطر نجم نجيب par exemple عندي formulaire نحب نحطه في ال site نتاعي، ولا عندي publication plutôt، عندي par exemple publication Facebook ونحب ننتجريها في ال site نتاعي، c'est possible. عندي code HTML نحب ننتجريه في ال site نتاعي، oui, c'est possible. Donc à travers les blocs هذوما عندي هذه ال mise en forme، ال mise en page، disposition، وهذوما les widgets. Donc نشوفوهم مش معناتها widget. Les widgets هما ce sont des zones اللي انا نجم نديبلاسي un contenu فين نحب انا، في اي emplacement، في l'en-tête، في pied de page، à droite، اللي هو يحط لي ال site نتاعي اعتباره dynamique. اش معناتها؟ معناتها l'actualité تظهر ديما في les widgets هذوما. كي نحط par exemple des articles ديما يظهروا، ولا نحط calendrier على les derniers articles، شنو اخر article عملته انا publication جديد. Donc مهم برشا هذوما les widgets، ولاو تو راهو c'est indispensable في les sites web باش ما تلقاش les widgets وباش ما تلقاش les extensions. مهمين برشا هذوما في ال mise en forme نتاع ال site web نتاعنا. Donc مش نرجع توا، هذه توا عملت explication صغيره لل interface. شوفوا هنا كيفاش توا باش نرجع، باش ننزل هنا على اللوجو نتاع ال WordPress. باش رجعنا ننزلوا معاك، نرجعوا معاك، تخدموا معايا، تخدموا في la mesure. انا حاطط تنجم تحطني هكا حاجه معناتها petit écran وتخدموا في la mesure. اي Donc عندنا توا l'accueil باه ال plan. شوفوا هنا توا باش نلقاو، باش نبدا بالوحده بالوحده. باش نبدا هذه statistique مش يعطيك ال nombre de visiteurs، هذوما sont des points forts. شفنا هنا ال plan، ال plan هذا راهو géré par l'extension Jetpack اللي قلت لك. شفتوا اللوجو نتاعو معناتها ما غير l'extension هذيك ما كنتش باش تلقى المنيو كيما هكايا اللي simplifié، معناتها ما تصوروش اللي ساهل برشا ال création وال mise en forme وال manipulation تاع ال site كيفاش نجم نصنع site. Donc ال site هنا باش نلقى فيها، باش نلقاو des pages، des articles، des médias، commentaires، avis. معناتها راهو هنا فما حوايج مش تشوفوهم تو بعد نقول لكم عليهم. اللي يهمنا هما les pages، اللي يهمنا بعد هيك هو ال design، ال design نتاع ال site، ال design نتاع ال site web نتاعي. في ال design مش نعمل اول حاجه je vais choisir un thème. Donc مش تمشيو ال design كنا مع بعضنا ونختاروا نمشيو لل thème، على الاقل نختاروا ال thème وبعد هيك نكمل نقول لكم مش نعملوا بالضبط. نعملوا على الاقل ال thème و les pages، ونعملوا création تاع les pages و les liens rapidement على الاقل. ال thème مش نخدموا عليه هو modern، thème modern. Donc نلوجوا عليه هنا liste des thèmes اللي نجم نانستاليه، شفناها هنا. اي modern لقيناها. Donc نعملوا activation اهو modern هنا. Donc باش نكليك عليه. حسن بالله شو اسمه؟ Modern، modern ولا modern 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 واضح واضح Modern modern. Activer ce design gratuit. Et je vais l'activer. نقول له oui, activer le thème. ايش معناتها thème؟ Bon في ال langage نتاع développement web يتسميو des templates، هذوما sont des templates حاضرين، انا juste باش نعمل لهم personnalisation. باش نعمل عليه modification، انا مش نربح ال mise en forme اللي اي. يقول لك modifier la page d'accueil ولا نقول له modifier la page d'accueil. Oui, modifier la page d'accueil. لا لا لا، تتلقاه في c'est bon. انا c'est bon. يا حسين، منين ترجع من HTML هذاك ال code source ولا؟ تشوف تنزل على اللوجو نتاع ال WordPress. نتاع ال Word الفوق، هيك W الكبيره. هذه W. Voilà. اي، هذيك ترجعك بين ال code source وال انت تحب تمشي ال code source. كيفاش تمشي بين ال code source وترجع للعاديه؟ اه هاي سيدي، نرجع باش نعمل modifier. باهي، modifier حتى تظهر لنا شويه، نرزم شوية ال connexion. باهي، donc هنا c'est ça, 3 points كيما قالت ريم. باهي، donc 3 points هنا باش نلقاو éditeur، يا اما éditeur visuel ولا éditeur code. اه voilà. هذا هو. اي، ما تسالش، خلينا نتعديو خاطر زرب بالوقت. شوفوا، donc هنا باش نرجع. باهي، شوفوا توا هنا في ال thème اللي انسيريتو عنده par défaut 4 pages، شفناهم، شفتوهم ولا؟ هنا كي نمشي لل page معناتها هو il a créé، معناتها في ال thème اللي انا عملت له activation هو par défaut عنده 4 pages. Donc انا هنا je vais supprimer les 3 pages اللي هما blog و contact و à propos. Donc كيفاش comment supprimer؟ علاش ننزل؟ انا قلت voir les pages. ننزل page، هذو هما les pages. احنا nous allons commencer par la création des pages. وحنا déjà في l'arborescence اللي عملناه قلنا لازمتنا 9 pages باش نعملوا création de 9 pages، 9 pages. حتى انا ما نرجع، ارجع لحظه، تو كي تجيك l'accueil على شنو تنزل يا حسين؟ هنا. ننزل على W. هنا. تنزل على W، voir les pages. اي، تنزل هنا على W باش ترجع لل contenu نتاعك ولا ترجع هنا يرجع. اي voilà، توا طيب، ننزل على page. اما طريقه يا حسين، يا حسين، كل thème عنده des pages معينين ولا كلهم يعطيك 4 pages؟ شوفوا، راهو ال paramétrage selon le thème، معناتها راهو كيما مش ندخل لل thème هذايا مش كيما ندخل ل thème اخر. فما thème هذا thème moderne. هذايا ال thème هذايا يعطيك مثال trois widgets. فما حوايج ما فيهش، مثال les réseaux sociaux، مثال ما عندوش bloc les réseaux sociaux, menu les réseaux sociaux. فما d'autres fonctionnalités ما تلقاهمش في وسطهم، اما نجم نخدمهم وحدي. Par contre فما معناتها des thèmes اللي تلقى فيه كل شيء، فهمت ولا لا؟ معناتها selon هذا مش c'est identique، معناتها selon ال besoin باش تلقى فما thème تلقاه حاطط deux pages او فما trois pages، فما quatre pages. Donc احنا j'ai pas besoin، خاطر الهدف نتاعنا ماهيش باش ناخذ حاجة ماذا بينا نسمعوا page vierge من الاول، نبداوها à zéro. Donc هيك علاش انا je باش نعمل، شفتوا هنا في les trois points هذوما، je vais mettre la page dans la corbeille. C'est ça، الاولى والثانية والثالثه، 1 و 2 و 3. هذه. عاود يا حسين. Oui. تمشي لل page، ajouter une nouvelle page. كيفاش؟ يا حسين، نمشي. كلهم تحطهم en poubelle. هاي هاي هاي. حسن، 2 3 و 4. اه. يا حسين. Oui. Les pages اللي بعد accueil، 2 3 و 4، باش الناس ما يغلطوش. اي، page 2 مش نحطوا كان page d'accueil. Voilà. كان page d'accueil. نحطوا كان page d'accueil. اي. خاطر les pages الاخرين باش ال blog وال contact. شوفوا هنا راهو هذايا ال tableau de bord هذايا نتاعي هو plus simple، ساهل يسهل خاطر هو ال représentation نتاعو ساهله برشا. Par contre فما حاجة اخرى هنا اللي هي فايده، فما tableau de bord. هذا هو الكلاسيك اللي les versions القدم كنا نخدموا هذا اللي هو w.admin، ندخلوا على l'adresse URL ونزيد نعمل /w admin معناتها l'administrateur، ندخل l'administrateur. ال tableau de bord نتاعي الصحيح هو هذا اللي نلقى فيه l'accueil، ايش فيها ال plan نتاعي، l'article، les médias، les liens، les pages، les commentaires، l'avis. اما الاخر اكثر معناتها ergonomiquement خير، ساهل بسيط مبسط برشا. اما راهو حتى كي مش تدخل انت تعمل recherche على الانترنت واحد راك ماكش مش تلقى المنيو اللي احنا نخدموا به اللي تو، خاطر هذه version جديدة مش تلقى هذا. الاكثرية كلهم يخدموا هنا. قبل كنت انا نجم نصنع une page ونعمل لها mise en forme وكل شيء هنا، توا لا، ديما مش نتعدى par exemple نعمل création d'une page ما يعطينيش la main باش نعمل mise en forme هوني. هاو مثال انا هنا مشيت page، شوفوا ajouter page، هاو في ال page هنا شفنا كي كليكيت على ال page جاب لي هنا. Donc جاب لي هنا page d'accueil، هذه page هذه في ال brouillon هيك اللي عملنا لها الساعة suppression. OK déjà باش نحطها في ال corbeille موجودة، يعني مش مسخه، انا مش مسخه ونحط كان ال page d'accueil نتاعي هاي. شفتوا ولا؟ Donc هذه هي عندي page واحدة تو pour le moment. انا هنا je peux créer une page من هنا، نجم نعمل création d'une page. Donc هنا je peux cliquer sur ajouter. شوفوا هنا العادة ما يرجعنيش لهوني l'interface بهال version جديدة، ولا يرجعك ديما يخدمك بال interface بال éditeur بال nouvelle version تاع ال éditeur نتاعو اللي هي هذه ال version هذه. راهو مش تعمل recherche في اليوتيوب ماكش باش تلقاها، ماكوش تلقاها ديما، مش تلقى في ال WordPress، تلقى l'ancienne version، ال version اللي هو يخدم بال dashboard هذا اللي تو على ajouter. شفناها ولا؟ هذه méthode مش نوريكم طريقه اخرى الاسهل. هنا يعطيكم نقول لكم يا اما في page vide والا يقول لك selon معناتها des arrangements bien définis موجودين هنا، ممكن تنجم تختار arrangement عجبك من هذا clique عليه. وهذوما réellement ماخوذين من des thèmes، معناتها فهمتوا، معناتها عاملين des collections تاع les thèmes اللي انا نجم نعتمد عليهم، كل page نختار منها thème، معناتها فهمتوا واش نقصد؟ هذه حاجة باهيه، avantage باهيه اللي انا نجم ناخذ page الاولى نعملها structure، page الثانية نعمل structure، وبعد نحط البصمة نتاعي بالطبيعة. Donc انا باش ناخذ une page vide، و bien sûr je dois attribuer un titre. ال titre كما قلت لكم هو ال nom de la page. Donc انا كان تلاحظوا احنا نرجع شوفوا، انا ماني عطيتكم dossier تعملوا له téléchargement. ال dossier هذا اللي عملتوا له téléchargement مش تلقاو في وسطه un fichier Word. Fichier Word هذايا nommé document. في ال document تلقاو l'arborescence، l'arborescence نتاع les pages web اللي مش نسمعوهم، راح تشوفوهم. كاين dossier ريم، يا ريم احنا دخلنا حطيت لكم ال Padlet وعملتوا normalement عملنا téléchargement، normalement عملنا téléchargement. حمزة يا حبيب به هاتو نعاود نحط لك ال lien. Page vide ما جاتنيش كيفك انت يا حسان. يا نهى بالله حطينا هكاك. يا نهى partager لي با عاود partager. Select layout to preview. لا ما تختارش حتى layout. كيفاه؟ ها؟ كيف حتى انا كيف يا حسن؟ جاب لك؟ كنت نزلت على blanc ولا؟ اي page blanche، بعد جبنا select layout to preview. كيف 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 use blank. Use blank اي. Voilà. Use blank, d'accord, d'accord, d'accord. هنا توا ارجعوا لل document. هذه ال Padlet اللي ما خليناها، اللي ما تلقى ال document، تلقى l'arborescence. Voilà. هي بالفوق فما use layout. هات نصنعوا ال page الاولى، انا خاطرني نصنعوا بال page توا اللي هذا مش يصنع لي. هات نبداو ال page الاولى à propos، مش نسميها à propos. Je vais cliquer sur le bouton publier. انا نحب من كل نعمل publication. نجم نحطهم نسجل رانيه، اما نحطها في ال brouillon c'est possible. اما احنا اش عندنا نعمل publier باش نتستي. اي on crée la même page باش نتعلموا. باهي شوفوا هنا يعطيك à droite يقول لك visible كيفاش تحبها. Est-ce que اللي حكينا عليه الساعه publique ولا privée ولا كذا، publier immédiatement ولا selon programmé حسب ال date اللي تحب عليه انت. راه هنا تحب تحط une image à la une تظهر لك على الاول، انا ما نحبهاش هذيك، بعد كي نعمل كيما نحب انا وننزل على publier. هنا déjà يعطيك l'adresse نتاع ال page اللي صنعتها انت. Déjà تو نزيد هنا donc نجم voir la page ولا bon هنا نخبيها مش مشكل. هي ننزل voir bien. يا حسن على شنو دخلت؟ على شنو نزلت يا حسن الساعة؟ على ال publier. Publier نزلت على ال publier. اي ومن بعد ما جاتنيش publier مرة أخرى. اي publier مرة أخرى اللي على اليمين في ال volet اللي هو droite. اي نعاودها. Publique. Visibilité نحطوها publique. Publique ما نمسوهمش ال visibilité، نحبوهم الكل publique ما نخبو. تجيك mettre à jour اي. Voir la page تعملها voir la page. Voir la page باش تظهر لي في ال navigateur الفوق. معناتها هيك هي ال résultat اللي مش تظهر. اي اي نرجع شوفوا تو ديما هو يرجع لي لل menu standard هذايا نتاعو. احنا رجعنا هذا هو هذا اسهل، هو هذا اسهل، هذا هو. Donc انا مش ننزل page هنا، ننزل على ال page normalement مش يديروا لي deux pages هنا، accueil و à propos. حسين Donc, ok, donc, madame Noha, la dernière version de WordPress, c'est 5.3.2. Walid, depuis décembre. Ah, Walid. Merci, Walid. Depuis 2019, décembre 2019, la version décembre 2019. يا حسين. Oui. كي عملنا mise à jour راهي رجعت بينا titre du site و à propos. اي بالطبيعة. Voir la page تنزل. تمشي تنزل page. Site ومن بعد page. تنزل page باش يظهروا لك les pages à droite هنا. باش يظهروا لي les pages. À propos هكا. باهي هاي c'est bien باش نبداو رانا احنا مازلنا لتو لازمتني نعمل configuration تاع ال site نتاعي قبل انا. شنو هو الاسم نتاعها؟ هكا ولا لا؟ باهي ايش باش نعمل؟ باش نمشيو قلنا réglages في gérer، شفناها gérer هذه نمشيو réglages. فين gérer؟ فين gérer؟ طيب réglages شفتوها ولا؟ صحيح nom du site. Titre du site. باهي انت مش تحط ال titre مش يظهر لك الفوق الكل. باهي انا كيما اللي حاططها انا اش حاطط ال titre du site blog step حاطها. Bon انت تنجم تحط اللي تحب انت، راهو تحب تحط كيما انا بالضبط باش تجي كيف كيف كيما تحب blog step. باهي نعملوا le même. باهي وهنا كتبت site web site باهي عملت blog step انت Formation. هاي formation développement web. هاي نجي هنا je peux هنا attribuer une image لل icône du site اللي تظهر لي في l'onglet. شفتوا هنا ال blog انا كيفاش كاتبها؟ هذا ال titre او ال titre نتاعك مش يظهر هنا. باش يكتب لك blog STEM وال description اللي حطيتها انت راهو. وهنا باش نحط انا اللوجو. نجي لهنا نعمل modifier. باهي قبل ما نعمل modifier انا je préfère نعمل حاجة هي كيما déjà اللي نخدموا في l'avant-vente في bon في l'informatique نقولوا من المستحسن كي نخدم n'importer les médias الكل. انا je préfère الطريقة هذيك زاده. انا عندي partie اسمها ميديا شفناها هنا ولا ميديا. نرجعوا ل mon site. هاي لكن فما حاجة قولوا لي راهو وين ميديا؟ يا حسن انا رجعت انا اغزر انا مش نعمل enregistrer les paramètres. شفتوني باش نعملها؟ ويني enregistrer ويني؟ مش نعمل enregistrer les paramètres ومش نرجع نوريكم comment importer les médias. انا حاجتي شفتوا هكا ال dossier اللي فيه les images كلها. انا je vais importer les fichiers الكل، مش نقعد à chaque fois نابلودي à chaque fois نعمل upload. Donc انا je préfère اللي نابلودي les fichiers مش نخدم بيه من الكل، quel que soit image, vidéo, texte, PowerPoint, les formats اللي نحب عليهم انا. انا هنا باش نمشي ajouter nouveau، نجم ننزل على l'image document vidéo باه ونمشي لل dossier نتاعي. شنو هو ال dossier؟ Formation STEM. Ajouter nouveau على الاول. ها راني نعاود. Ajouter média Ajouter nouveau. راني باش نرجع باش نعاود باش نمشي. راني ليه معايا ولا لا؟ Ça va ولا؟ باهي هنا ça va. هي قلت عاود. باهي نرجع للميديا. باهي ميرسي وليد. باهي الميديا باش نمشي ajouter nouveau fichier choisi. باهي هنا اش عندي؟ خلينا نثبتو هنا tout، هنا باش يظهر لي tout، هنا classification. باهي انا هنا باش نمشي ajouter كل، نمشي ناجوتي من الكل، نمشي tout لل dossier نتاعي ajouter nouveau لل dossier image ونعمل contrôle A الكل ونمشي ouvrir. هاكا قاعد يعمل في ال upload نتاعو. من بعد نستحق image نلقاها direct حاضره، ما نقعدش نستنى حتى تصير ال upload نتاعها. Ça va؟ Ça va. ندير عندنا espace de stockage limité معناتها quelques giga راهو معناتها presque 2 جيجا. سي وليد 3 جيجا. 3 جيجا 3 جيجا 3 giga c'est largement suffisant. 3 جيجا حاجة ماهيش professionnelle. اي سما معناتها كي تبدا عندنا فيديو نحطوا ال lien برا مش لازم نابلوديو. C'est ça c'est bien، هذه احسن solution. حتى انا جبت ال solution هذيك في les vidéos. انا علاش ما حطيتش des vidéos؟ انا حطيت كان des images و des fichiers texte. انت تو خرجت مشيت الميديا؟ اي خرجت. انا نحب n'importer les médias نتاعي الكل. Quatre fichiers quatre produits pendant مثلا. اي مش تعمل بيهم هيك من حسانه؟ هيك باش نستعملهم في ال site. ما نفسروا لها باش ما يقعدوش مسجلين عندك في الريبرتوار. وين مستحقت l'image هذيك تولي تمشي تعمل insérer، ما تستحقش باش تلوج عليهم في ال disque dur، تلقاهم موجودين غاديك par défaut. يعني انت يلزمك تبرمج شنو اللي حاجتك باش تحطه على ال site من الاول. Voilà. فما شكون الزملاء مبتدئين، ما زلنا ما برمجنا شيء وما عملنا حتى شيء. Qu'est-ce qu'on fait؟ De n'importe quoi. احنا لا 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 لا. حضروا في ال bibliothèque اللي باش تخدموا بها. باهي، شكون الكلمة توا بالله تعاود لي؟ منال منال. يا منال يا منال، انا اول ما partagيت لكم قلت لكم راهو عندنا un objectif اللي هو ال développement création تاع ال site web هذه اللي هي site web éducatif، تنجم تصنعها انت، تحط فيها les cours نتاعك وتنجم تعمل publication، partager فيها les données نتاعك التلامذه، حتى التلامذه يولي يدخلوا لها. انا déjà انتم كان شفتوا هنا فما partie انا حاططها، مثال هنا حاطط première année، هنا تشوفوا première année مثال، ان شاء الله تمشي فيسا. donc تراو هنا يا حسين جماعة تعبوا راهو fatigués قالك. عندكم حق، oui c'est vrai. باهي باش نلقاو اغزروا هنا اش حطيت انا téléchargement des fichiers، تنجم تحط les devoirs نتاعك والتلامذه يدخلوا téléchargerيوها، les séries، les cours. Donc يعني فما d'abord معناتها لازمك تحضر خدمتك وتنظمها في un dossier. ما لا اخي انا جبت لكم خدمة. انا ماني حيت دخلت يا حسين، انا كنت لقيت un lien على STEM حيتني amie معاكم وعملت des formations معاكم، كي لقيت فما formation دخلت يعني من غير ما نشوف شنو هي ال contenu. هاي هي ما تسالش، ديما تplonger مع STEM، ديما طيش روحك ما تخافش. صحيتك نغمض عينيا وندخل معناها. لا ما تخافش، احنا معاك. جديد ديما معاكم ما شاء الله. مرحبا مرحبا. donc هيك علاش يعني انا ما نجم ندخل ونعمل نكمل toutes les étapes اللي ما انا نحضر خدمتي. ما شنو انت تحضر شو باش تعمل؟ انا هيك علاش ديما كي بديت l'explication الاولى قلت لازمتني انا مش معاك. اي باهي هيك علاش قلت راهو اللي مش يعمل site لازمته يcollecter les données. اش معناتها؟ انا مع ال site نتاعي هذه شكون مش نعملها publication، شكون ال public cible نتاعها؟ باهي شنو هما المعطيات اللي حاجتي بيهم؟ نcollecter les vidéos نتاعي، les images نتاعي، les textes نتاعي، نحضر les rubriques نتاعي، شنو هما les pages باش نصنعهم، كيفاش ال lien ما بيناتهم، باش وصلت خرجت وصلت ليك structure.